ассалому алейкум ҳамдиёнони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 30 марти соли 2024 мебошад ва мо мехоҳем ки дар олуча гелосро пайванд кунем. мо гелосро манаҳамхел буридем. Мана кушодаку. Манаҳамхел тез кардем як тарафашро, баъд аз мобайнш ду ҷағон кардем, ду чок кардем ва як буғум мондем. Кам дорем пайвандӣ. Агар ду буғум монем, анаҳамхел ду буғум монем, бо беҳтар мешавад. Мана ду буғум мондем ва чок кардему. ҳамхел аз мобайнаш бо чок кардагием. Дидед? Манакун вайро мебурем. Кундаро буридем. Мана болошро тоза мекунем. Анаку аз мобайнаш бо ваям бас аз мобайнаш ҷағон. Аз мобайнаш ҷағон. Не ҳамин тараф қати. Не, анамҷош қати. Анаку аз мобайн камтарак мо меҷағонем. вазми бошад зан ягунча қати. анаҳел мо мобайни инро ҳам чок кардем, ҷағондем. анаки инро дар инҷа пайваст мекунем. ана ин пайванди амроҳро пайваст мекунем. а як тарафаш мемонему. ана вай остага боло шудан камтарак. пуст ба пуст баробар шуд. аз кадом тараф пуст ба пуст баробар шуд? аз вай тараф пуст ба пуст баробар шуд. истомак бирамон. ана инҷа пуст ба пуст баробар шуд. Дидед? анакун мо мепечонем инро. айн тарафам якдига мекунем, баъд мепечонем. анаку мо ин тарафашро ҳам мечоконем. салакак кунда ғафсар аст. хеле осонтар шуд. тамом. боз қаламчамонро мемонем, ҷойгир мекунем. қаламчае ки аллакай ҷағондаги ҳастем хел кардем. кани ҷойгир кунам ҷуда. корча қади ҷудо кун ки вай наметонӣ. мо бинобар сахт буданаш ана хел ҷой кардем. ана қабид. аболоша камтар зан. ана мағзур омад. ана як кам будӣ. ана бояд ки хушнушӣ наданам. яъне мобайн намонад. ана мекашиша мешинад. ҳамдиёрони азиз, ин кундаи мо калон омад. мо айн тарафам яктагӣ мемонем. ҳозир яктагӣ мемонем. мона ҳозир мо якдига тез мекунем. эҳтиёт кадарав. анам хали кадарав. наҷиқо анам хали кадарафтан гир. шуд? ана гиро ки дар инҷа ҷо кун. ана ин тарафам яктамон ҷой мекунем. қулф кардем замок. то охире рафт? такша бур то гӯри шава. ана ҳамдиёрони азиз, ин барг бисёр дорад. мумкин қувват накунад. мо айнча мебурем. ана баргакаш бас барои мо. ҳозир бо якта ин тараф мемонем. мо бо якдига тез мекунем. ҳам тези дурусттара гир. анаку буруша. ба ҳавай кун, ба ҳамун куршат кун. шуд. як дута монда бур. деман қапа. اونجا سوز کن.
من همدیگران عزیز تیز کردیم لامشا بریدن که کردیم برای که زموک درویه نوکینه بریدن نکر نوکینه خیلی بر نکن جوگیر کن همقدر خوش رو جوگیر کن همقدر سخته که خودش میجی قشه بروش کن پوست به پوست برابر شد من اینجا ما پوست به پوست برابر کردیم یک طرف شد اکنون ما این رو کنیم که پیش میکنیم و زیادش بریده پرتو که پوست بویان رو کنیم که پیچ میکنیم پیچون صدای ورداری همین جایی که پیوند خالی موندگی است ما میتونیم کاغذی تشناب مونیم توالت بومانگا لیکن ما من خیلی چیز داریم تکنیک همین چیزی در کار با همین درخت صدای ور میگن این عرصه آوردگی هستیم صدای ور میمولیم این جراحت رو تیز صحت میکند نمیموند میکروب دروید پویانشون کن اینجا کن بالا کن بس من همدیگران عزیز ما صدای ور شکیدیم و اکن استریت پلیون خطی میپیچونیم همدیگران عزیز یادآور میشم که همین گیلاسی که ما در آلوچه پیوند کرده استودیم این گیلاس رو من از ناحیه شهرنو از یک خانه دریافت کردم که گفتن که به نهایت گیلاسی کلان در ماه ایون میپزد و همین به نهایت کلانش سیاهی با مزه میشود و من میدونم که در تاجیکستان هر کس از هر جا آوردگی نهالای بهترین در خانه هایشون هست و خلق نمیدوند همون رو ما کم کم یافته از خانه ها زیاد میکنیم تا برای خلق دسترس شود خلق از نهال های از میوه های بهترین برخوردار شود و میوه های بهترین رو خلق استعمال کند برای هوای ما در کجایی که خانه کدام دریافتیم میریم میطلبیم التماس میکنیم میخریم قلمچش رو و حرکت میکنیم زیاد کنیم تا خلق از میوه های بهترین خریداری نماید من همدیگران عزیز ما با سکوچ نقص کده پیچوندیم ای با استریچ پلینکا اکن هم بلوش سوستر محکم نشد ما یک صدای ورقتی محکم کنیم که همین هیچی ندراید همجا همجا آب ندراید یکان جو اینجا بازدوخ ندراید هوا ندراید انا ما هم مشروع هم که محکمی کردیم که یکان جو هوا نمیدراید آب نمیدراید و بعد با سکوچ با کمی میپیچونیم که همون کلونکای ما پیچوندگی در باران ها نخیزد و خدا خواهد ما کمی دیر کردگی هستیم برای که نبینید که علاقه بر کردگی است لیکن من دیر درجه خون در باره همین گلاسی بهترین برای ما دیر کردیم به هر حال انا تمام ما میگذاریم بعد دیگر پیوند همین خیلی یک 20 تا پیوند کنیم پیوند بسیار آوردیم یک 20 تا پیوند کنیم اگر بهترین میشود اگر این گلاس ما گیرد در تاجیکستان ما این گلاس رو زیاد میکنم همدیگران عزیز در پناه خدا باشید